Ta gueule! C'est lui qui l'a starté. Parce qu'on n'a pas été capable. Oh oui! Hey, on a cherché du bois, j'ai donné une bûche grosse de même. Finalement, ben, j'en ai trouvé d'autres. Et moi, j'ai une histoire à vous raconter. Oui. Bon. Ok, ça l'enregistre. Bon. Patrice essaie de faire son cochon avec des crispers. Lui, il s'en était partout sur le corps. Et Chloé le trouve tellement sensuel, mais elle aime plus les crispers. Fait que c'est-à-dire, elle les prend toutes avec sa langue pour pas y faire mal. Mais là, il faisait noir. Fait que là, elle se promenait, mais elle a une langue, genre, la longueur d'un lamo. Puis, Ami, on n'est pas sorti du bois, là. Ok, ben check. Ça te pogne. Ok, je continue. Puis là... Mais non, ça filme pas, ça enregistre. Ça filme le plafond. Non, mais ça enregistre. Bon. Puis là, ben oui, Annie est correcte. Puis là, ben elle avait une langue longue comme un lama, c'était rendu là. Mais finalement, là, elle a fait des exercices qui sont aussi longs qu'un avion de... C'est le plus gros avion du monde, là. Bon. Hey, laisse-moi donc finir. Bon, finalement, elle a touché Cindy. Mais elle avait pas reconnu avec sa langue parce qu'elle avait les cheveux blonds. Mais pas comme elle, c'est ça, là. C'est une petite coquine de Spice Girl. Pour rien, cette scène. Oui. Ah! Bon, après ça, Cindy a crié. Et là, elle s'est précipitée vers un garçon qui s'appelait Jérôme. Ce garçon avait des cheveux et il portait du tissu. Il ressemblait à Robin, genre. Mais, ben, il sentait pas Robin, là, mais c'était Robin. Il portait... Mais, oh non, à Tarzan! Hey, je vais finir mon histoire. Annie, ça pogne. Hey, ça pogne. Ah! Ta gueule, Patrice, t'as pas dit les morpions. Connerie crépante. Je voulais pas te la donner. Hey, c'est vrai, elle a demandé à sa mère si elle voulait un joint de poule. Ça, il y a... Mais, une cigarette, un cigare, un joint. Ah oui, oui, oui. Non, regarde. Hein? Non. Ouais. C'est un suçon. Bon, pour finir, il a rencontré... On a dans la gorge. Elle était grosse. Une grosse mouche. Ah oui, c'est grosse. Bon, finalement, le type disait... Attendez-moi les amis. Oh non, ça se peut-tu que je l'aille pas charger? Ah oui, c'est ça le fuck. Oh non, il est chargé. Bon, je vais finir mon histoire un jour. Ah, Patrice, c'est dommage poiré. Patrice? Hey, tantôt, il y a une mini-toune, il est là. C'est de même qu'on mange après le pied. Faut le coller. En tout cas, c'est sexe. Bon, de sexe. Pas tout ça. Ah, on dit pas de nom. Genre... Hey, ça doit me genre, pas, je vais dire... T'es sûr ou non? Bon, là, elle a rencontré un homme avec une petite feuille. Puis cet homme-là, il a perdu sa feuille sur la tête à Annie. Elle va peut-être faire de quoi de toi. Mais je suis pas sûre. Je suis sûre qu'elle souffre. Je suis sûre qu'elle va rester vierge pour son mariage. Ah, elle, vierge, non. Le papa qui? Quel genre? Regardez, ils ont collé, ça se fait coller. Ils t'ont pas eu pour ça? Bon, revenons à nos moutons. Ta gueule, j'ai fini mon histoire. Amuse-toi. Bon, finalement, Tarzan, là, c'est-à-dire Jérôme, là, il avait juste une petite feuille. Fait que là, il sautait d'arbre en arbre. Puis là, il a vu Madame Anine. Non, Anoun, ok, parce que je viens de désormais tout le monde, là. Pour pas que, pour pas que personne ne sache c'est qui. Puis là, ben Patricia. Oh, c'est pas pire. Mais au début, là, c'est une petite... Bon, Paris, oh oui, ok. Finalement, Patou, Patrice, en tout cas, c'est Paris, Paris Septon. Bon, ok. Anus, là, était juste en tour de feuillus ensoleillés. Non, c'est un genre de caméscope pour les... C'est un truc pour les étoiles.
Patrouille pour les étoiles. Bon, finalement... Laisse-moi faire du fun un peu. Finalement, là, il a perdu sa feuille sur la tête à Anus. Puis Anus était fru, mais quand elle a vu sa tête, elle a vu un truc qui balançait. Je vous le dis, un truc qui balançait. C'était une liane. Alors regarde ça, pis... Ah, je suis en avant. Ça, c'est la film en avant. Oh my god! Fait que, en fin de compte, ça finit que Anus puis Feuillu ensoleillé, ils font des enfants seuls. Ben, c'est Jérôme. Puis Paris Hilton, puis E.T. Sauvage, eux autres trouvent... E.T. Sauvage a fait un nœud en trouvant des crispers sur Paris Hilton. Puis Baby Spice Junior, Tigidou, là, Ah ouais. ben, elle s'est trouvée un amant. Ah, tu t'appelais Chloé? Non, c'était une chèvre et elle a fondé une grosse famille. Malade, malade! Oh ouais, ok, faut que je J'ai rachète jamais ça. essayé ça, ma fille. C'est assez le fun, là. T'as plein de bouts de poils qui restent là, là. À ta fois, c'est triste des bouts de poil parce que c'est pas ça. Non, parce que lui, je l'ai pas fait. Ben, Chris, tu te manges avec ta langue, mon petit marchand. C'est un pinch, il y a pas de langue. Ah, mais ton pinch, il tombe, il rentre trop, là. Mais ton pinch, il tombe. Bon, pour venir, c'est une chèvre avec ben du poil qui perd des motons dans tous les endroits où il va. Ouais. Puis, la personne qui a raconté cette histoire, ben, Soleil de feu. c'est Soleil de Feu, est très à jeun. Pour une fois? Puis, elle regarde ce petit feu avec joie et elle, moi, pourquoi, ouh, bye. Allô, bye. Soleil, je me mets, t'as pas vu la petite de venir, hein? Oh, t'as pas,